Mizoram hi biodiversity hotspot ani ti kan soi thina adik zia tilang turin kan mizo tlangwal chuan vor duam tak tak ten tun hnaya ramdai dep chitni anan mu chuak le ta lomom tak sit zetani heti angarim takan thona te anin pek na te afak kan tia asep general headquarters chuan du sakan sang ber kan han hlana lom thu kan han soi boka an kalzela tura Mizoram tan thok zel turin hei ai thazok muchuak bel zel tur poin du sakna kan han hlana ni biodiversity hotspot kan ti hi khowela mun som thum chuang hret na oma ti chon Mizoram hi Indo Myanmar huam chunga pum hianin kan oma Northeast state dang te po an ni boka khowela hian heng hotspot kan ti te zinga po kan omna rama hi a thaber te zinga mi ya kan telve pha kani ti te hi kan ria tharle tul khop mai ti chuan an mu chua ta ram dai dep chihni te chu tun tuma hian han tar lana an mu chua dan konga te pot lem zong han soi chua kan han tum don ani tun hnaya Mizoram University ya Developmental Biology and Herpetology Laboratory Department of Zoology ya Professor H.T. Lalrem Sangale a research scholar lalbiak zuala H.T. Disemption lalmuan sangale mathipi vaberiu reilai te chuan Assam le Meghalaya researcher an tho puitenen Mizoram le Meghalaya mun then khata survey an han neya chuta tang chuan heng state panni atang te hianin species thar panni ve avain pali an mu chuak le ta ni jon Meghalaya an mu chuate yan soi masa talukila Siju Cave Garo Hills le achevela tanga man ni in an ming atana hianin Indian herpetologist ro puitak Dr. Isan Agarwal mingchoin Sirtodactylus agarwali an vua pakhat zo ka hi ti jon pakhat le hi Siju Cave chinai lungmun mingchoin Sirtodactylus carsticola tin an vua ve thungani Meghalaya po an lompui oma hetianga an mithiam ten anan muchuak hi alongom tak zet ani ti chuan Mizoram mi ve thung ti hian han soi chun jom le taila apakhat zo ka hi aizol kho pui chung le a chevel Mizoram University campus te dultlang si phir le tamdil ami te ni in aminga American herpetologist ro pui Professor Aaron Bauer ming choin Sirtodactylus Aaron Bauer ti an vua ti chon adang pakhat le hi sailam ram le a chevel sial su ram te muifang ram atang te a an man ni in aminga ta na sailam lal ro pui tak le fing tak le huai sen tak pu beng khuaya sang khajariat som thuma tanga sang khajariat som sari pakwa ming choin Sirtodactylus bengkhuaya tin vua anita ni ti chuan Mizolam ro pui le ming thang tak bengkhoya ming chu he ramdai de pakhat hian alo choi kum khua ve don ta ni chu ringot mai bo chu thilomom tak ania a mu chuak tu te jinga an ho tu pa Professor H.T. Lalrem Sanga chun ti hian asaya hetianga Mizolam ro pui bengkhoya ming ti ro pui le zual tura sailam khuale a chevela nungcha te naw invertebrate ni lo nungcha nungjang ru nei vertebrate ngei dai dep species thar mu chua tu alo omreng mai hi kan lom tak me ani atia ti chuanin heng species thar de hi an pian phung phulip inrem dan vel kha DNA an tiang che kha an zir chian nuwa species thar an ni ti hi nem nge anita ti chuan zu takza volume sangli zapole somriat na isu number 1 chuan June ni sang ni la somni pakhat khan ti chua publish alawni ta ni tiang chuan chanchin lomom deuh mai Mizoramin kan han nei le ta ani ti chuan ramdai dep chungchanga hi ti hian han soi bel talok ila ramdai dep Sirtodactylus te hi dai dep chikhat zana chozonga wak chuak chi an nia
in pon lam ram palai leng le ram hnuai ate an kho sa thina dai dep in ngak hemidactylus tenen hian chung ko khat family khat an nia gecko ni de hnuai an oma andang lamna mu theina ol sam bera chu an ketrang te hi dai dep in ngak te anglo takin phek ve lovin arle sawa te ketrang ang hian a sin bik ba ka an ke zung mor tin te hi azum kom veu thina ni hei wang hian bento gecko tin an ko duat thina ni ram dai dep te hi khovel pum huwa pa species zathum le pasari vel riat to ania ti chon hei indo Myanmar ma hotspot chunga hian species somni le pasari chung jinga species pakwa te chu India mar chak atanga mu chua ani to kum sang hi le som pariat thleng khachuan India mar chaka hian ram dai dep hi chikhat chau Sirtodactylus khasiensis chau omangai ani thina amai ro su kum sang hi le som pariat atang khan state rang atangin species thar pariat lai mu chua bel ani ta ni ti chuan kan han soita kang khan tun huna hianin Meghalaya pahni mu chua tharan lo ni la ta a Mizoram pahni mu chua thar ani bok ta a chu mu chuak tu te chu kan mizo tangwal tenge an han ni le nga la aro pui in alomom tak zet jetani tin heng lo te po hi nung cha thil nung chi sang thanga hian kan la mu chuak bel zel tura ngai la tin sanga chi thar te rule lampanga te sawa te khatiang khan thil nung chi sang thanga khan mu chuak bel zelania an la mu chuak bel zel tura po ngai la kan ram hau sakna biodiversity kan hau sakna hi mu chuak tur tamjok ala om zel tura ngai la kan mi zo thalai rol mi thiam te po hemi konga hian tran la thar sak tur po in kan han som tak mek mek ani tin hetianga nungcha chi thar new species mu chuak kan han ti hi science peng dang entirnan physics te chemistry te engineering technology te khatianga thil la om thar ngai lo a thar hlak mu chua invention angkha ani velwa thil nung om sa la zir chian lo te kha khatiang mi thiam te khanin khovel pompui tlan turin universal scientific name la nei lo te kha an han mu chuak thar ta a ti khan species thar new species an ni ti kha discover an tiang lampang ani ma zo ka chu riat chua mu chua na khatiang kha ko kani ti chon tun huna po khatiang kha mu chua thar alo ni ta a chu wang chuan new species han ti hian thil nung la lo mu chua thar na mu chua thar di na ni lovin tun ma tanga lo om to sa renga kha la mu fu lo emo an hing la vu lo emo kha uluk zo kin han zir chianga ti chuanin an hing kha pek thar lo ni ta chu tiang chu species thar scientific name kha vu thar lo ni ta ni ti chuan kan rama kan mu chua te point khatiang khan lal beng khoi ming te an choya tin chen te chon chim tui pui ming te choya tam dil ming te choya Mizoram ming te po a choi chho ve ta zela alomom tak zet zeta hetiang hi kan mi thiam rual ten thei top choina han be chowa kan han mu chuak chho ta zel mai hi thillomom takani professor H Taylor dem sang nen po kan han in bia heng te hi an Mizo ming vua alani chi alowa ti khan an scientific name chu vua lo ni to ma se Mizo ming a chon ram dai dep kha ani vek ri maya heng te ya phu thiam te chuan an ming tu ra hi Mizo ming hi lo phu sela in thlathung hau lovina phu thei rengani chung chu Mizo ming atan apulen thei dolani ti te po soya khatiang lama talen nei te kanomani phei chuan helem te po kan muwa khanga tang te po khan an ming te po hi Mizo ming nge a local name tu ra kha vua thei ni sela aduam tak jet jetani le chanchin lom om hetia kan han sia hi thil lom om tak ani ti kan sei non lo thei lova professor H Taylor dem sang ale a team te an thorim na ro pui tak zet zeta du sakna thaber a sep general headquarters chuan kan han hlan non le a Mizoram tan kan ram tan
thei top chua thil thar mu chuak zel tur poin du sakna kan hlan mola heng mi te hi zofa te poina kan ngai sana kan choi moi tur te an ni ti hi kan thia thar le kan han du tak zet zeta tun tuma hian chu an thil mu chua chung chang chu toite kan han siam lo ani he